Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, оттон тымныы кыһыммыт бүтэн, сандал сааспыт тиийэн кэллэ. Ону кытта оттон балыгы сөбүлээччилэргэ муус аннынан балыктыыр кэм саҕаланна. Оттон хайдах күөгү онно наадатын, туох тэрил баарын, ол туһунан биһиги билэ кэллибит бүгүн балык тэрилин атыылыыр маҕаһыыҥҥа эһиги саха хараҕынан биэриини көрөҕүт. Дьэ, убаастабыллаах көрөөччүлэр, билигин биһи кыһыҥҥы муус аннынан балыктыырга аналлаах күөгүлэр тустарынан биһиэхэ кэпсиир Геннадий. Дьэ, Геннадий, баһаалыста. Здраволорум, таһаамай боростуой ыллахпытына бу пенопласт основалаах балайка диэн боростуой нуруканы ааттылар. Балалайка. Балалайка диэн ааттылар. Бу уонна леската иһигэр киирэр. Бу туллар, лескатын манна сыыгыналлар, уонна манна сторожок хатыллар, уонна уже готовый, в принципе. Киниэхэ именно сторожок ылалар бу Төбөтө иһинниэс, уонна бу сүдү токуруйар көрөн курдук. Вот. О, манныктан саҕалаан, холобура, более уже разновидностары уларыйаллар. Туохтаах диэхпиний, бу бээтэр стоптардаахтар бааллар. Бу маннык гыннахха быстрый диэн буолар бу. Эрге холобура түргэнник түгэҕэр киирэр. Ыыттыҥ эрэ бу кини тормозтаан биэр. Холобура, бу манныктарга именно сторожок хатыы манна чтобы маннык маятник диэххэ хатта оонньуурун курдук гына да оонньуурун курдук гына били тугу биллэрин курдук гына бу тоҕуруйара кытаанах кини ну в основном мантытынан хайаабаттар балыксыттар холобура оонньотоллоругар эрэ ол тутталлар онтон туохтатар хаптардылар эрэ холобура уже илиилэринэн хостууллар манан маннык маннык эрийэн хостообоккун үспүйдээбэххин маннык гынар ол иһин ити бу именно түһэрэргэ эрэ бу түргэн туох наада бу Ону холобур бу маннык күөгүнэн хайдах балыктары хабаллары кыра оҕус буолар. А бу именно кыра оҕус балыктарга максимально холобура манан майаҕас буолара булу диэханыыбын. Кыһыл хараах инди күстэхтэр инчэ усенан окуньуин алыһардар. Ото улахан уже балыкка более атын көрүҥнэр басаллар. Бу оннук курдук. Бу тимир төбөлөөхтөр кытаанах. Бу уже сордоҥ, сылыһар, улахан уже балыктарга манна барал хайыллар. На улахан балыкка уже манна хос буолар. Бу холобура бу араас көрүҥэ барыта бар. Манна эмиэ холобура туохтара туһунан буолаллар бу тас быһыылара, материаллара диэххэ сөптө. Холобура маннык эмиэ бар, халыҥ. Манна сторожок хатыллар. Манна Ну, бу халыҥ буолар, более халыҥ соҕус оҥоһуулаах. Уонна то ценовой политиката эмиэ естественно арааһынай буолар. До холобура бу билигин турар күөгүлэрбитигэр 2000-тан таххаҕа дылы бааллар. Холобура хаамый дорогойбут 2000-лаахпыт ханан турарый? Бу турар. Бу баар холобура хаамый дорогой. Бу холобур тугунан уратылааҕар ол балалайкаттан холобур Бу буоллар фирматтан тутулуктаах. Фирмаларыттан уонна бу тас материалларыттан бу. Бу холобура более прочный соҕус буолар бу материал, нежели бу акриловый пластмасс диэххэ сөптө. Чо холобур бу улахан балык түбэстэҕинэ алҕас тостон аалын сөп буоллаа дии. А, то улахан балыккаттан түбэһэрин түбэһэр. Биир хабан сөп. Хабан сөп буоллаа. Хаппат диэбэппин просто уже более туох соҕус буолар. Туох диэхпиний? Для начинающих. Для начинающих, да. Уже более профессионаллар били ханнык эрэ балыкка специально ханнык эрэ тугу тутталлар кинилэр көөгүнү. Бу тугай? Бу манна бу бээтин чохуола в наборе барар. Ону таһынан бу кини тугу хатанар. Бу уже катушка хатанар киниэхэ. Холоро баларга катушка хатаммат, потому что балар бэйэлэрэ основаларыгар бар. Онон А, манна туспа катушка. Туспа катушка, манна зимний катушка хатыллар. Манна уже более бэйэлэрэ эрийэхтэрин сөп. Боччо туох курдук буолар тахарба. Кыракый испиин курдук. Кыракый, кыракый испиинин курдук буолар. Более уже, да, приспособленный инник профессионалларга диэххэ сөптө. Более профессионально балыктыр дьоҥҥо. Отон ким хайдах сөбүлүүрүнэн, для начинающих в основном маннык ылаллар. Уонна более хөп соҕус сыаналаах туохтара диэхпиний, бу туох бу маннык тиби курдук да. Холобура бу не очень дорогой, холобура бу эмиэ манна хатанар эмиэ. Эмиэ тимир. Аха. Туга хо бу тимир буолбат. Бу кини материала ким буолар? Бамбуковый. Аха. Бу үөһэ бу мантата барыта тимир уонна бу манта окольцовката пластмасс буолар, либо тимир буолар. Манна эмиэ хатанар катушка, но более хэптигэ сыаналаах бу. Средний сегмент диэн буолар. Ортоку. Холобура более профессиональный буолбакка. Ото бу кыһыҥҥы күөгүлэктэр ылан көрдөххө ити фирмаларыттан более арахсаллар. Именно фирмаларынан уонна бу туохтара качествотын оҥоһуутуттан тутулуктаах. Ханнык эрэ более дорогой буолар, хайата эрэ тэҥ оҕустар көрүҥнэринэн, но фирмата оруол оонньуур син бир. Онтон бу холобур Добротный улахан баҕайы. Хас метр аҕаллы иилиэххэ сөбүй манна? Бу лесканы этэҕин Наһаа лескатын. Отон наһаа уһун дириҥ хиддер хуохтар бу. По факту бу биһи балыктыы хибитер Өлүөнэ эбэ үрэх өрүскэ оннук улахан дириҥ хиддер хуохтар. Ол иһин манна тон 25 метр Манна иилэҕин, онтон таһынан манна иилиллэр хин элбэх иилиллэр. Хоть прям 200 метрэн иилиэхин сөп, но оннук дириҥ хир хуох. Ол иһин муора буолбатах. Аа, муора буолбатах. Ол иһин оннук дириҥ тоҕо иилэр наада туох манна. Бу именно бу туохтара бу. Быстрый спуск диэн. Түгэҕэр да түргэнник түһэрээһин. Уонна бүттэ бу форма. Маннык гынан төттөрү таҕараллар, но күөгүлээн бүттэхтэринэ эрэ манна хомуйаллар. Атаа хаптыҥ даҕаны илиигинэн Атаа хаптыҥ даҕаны илиинэн хостууруҥ быдан түргэн уонна эффективнэй соҕус буолар. Нежели бу маннык эрийэ олоруохтааҕар. Маннык гынан хаа маннык гынан кадыл балыйын куотуон сөп. Ол иһин чтобы бултаах-алтаах хаалар гына инник хайыллар. Холобура. Туоҕа эмиэ араастаах буолар буоллаа дии, леска. Леска эмиэ араастаах. Плетенка Бу кыһыҥҥыга основном тугу тутталлар? Леска, обычный лесканы тутталлар. Плетенканы ити сыалыһар хостуурга, стукалка тутталларыгар. Стукалка диэн именно сыалыһар тутар туоҕун ньоһотору көрдөрүөхпүт ону. Зато холобур мин балыктыы олоробун дии. Онно леска мууһура аалар дии. Ону холобур мууһурбат иин диэн Лескалар бааллар дуу, бары муһураллар дуу? А, тан леска барыта муһурар, в принципе. То энергин уум постоянно нулевой температура булла Онен били түһэрэ-түһэрэ таҕаандаххына, естественно, кини муһурар. Но оннук гынар туох диэхпиний. Итини үксүн хаҥа хаҕалааччы балыксыттар ити сыыһаны оҥороллор. Потому что били наһаа уһуннук лескаларын ыыталлар. Олох онтон төттөрү таҕаараллар субуйаллар, ол иһин үөһээ тымныыга тахсыбыт туҥ естественно тоҥор буллаа дии. Но ити таһырдьа күгүлэһэҥҥэ тоҥор. Онтон бу балаакка иһигэр оннук күгүлүүргэ холобура кини оннук тоҥмот буллаа дии. Ол иһин оннук туох улахан проблема суох. Балакка балаккалаах дьоҥҥо, онтон дьэ ол тыаҕа бу таһырдьа олорон эрэн балыктыыр буоллахтарына оннук муһурар. Оччоҕо балаакка суох буоллаҕына биир ону хайдах илиинэн эрэ маннык гынар буоллаан Аа, онто оннук оннук илиэрэҕин аа ты биһи холобура илиибитинэн маннык илиэлээччибит маннык гынан аа ол эбэтэр итии маннык дөлбү маннык гынан итии ууну кутаҥҥын илиэрэҕин итии чэйи диэби курдук да Оттон кыһыҥҥы балыктааһын буура суох табыллыбат. Оннук буллаабыт да. Онно бу Онно бу буурдар туһунан кэпсээ Бу буурдарга эттэххэ ручнойдар да бааллар уоннаттан бу шуруповертынан бараллар бааллар. Шуруповертынан? Шуруповерт. Бу олоро тураллар. Бу манныктар. Манна холоро шуруповерт хатыллар. Сөп сөп. Бу уже более уже автоматизированный диэн курдук буолар да. Илиигинэн эрийэхати турбак буоллаа. Илиигинэн эрийэхати турбакка. Отон үчүгэй шуруповерт наада буолуо дии манныкка. Аа манныкка үчүгэй күстээх шуруповерт наада. Холобура, боростуой шуруповерту туттарга буолар манна редуктор диэн баар буолар. Ону биһиэхэ хомуйуох иһин редуктору пока суох, бүтэн турар. Бу манныктар эрэ хаалаллар холобура бу боростуойдар. Прямой уже эрийээһин диэн буолар бу. Шуруповерың төһө күүстээҕиттэн оччонон үчүгэй эрийэр диэбит. Начаас сайыр буолла дии. Начаас бу волка сылдьыппыт биһи. Онно маннык боростуойну тутуппут без редуктора. Начаас киирбитэ төһө да муус халыҥ буолбутун иһин, но удлинитель наада эбит манныктарга. Бу удлинитель холоро бу мана турдахха хатанар. Тураан бэйэтин. А муус халыҥ буоллаҕына А муун халыҥ буоллаҕына манна хайаан даҕаны удлинитель наада буолан хаалар. Потому что бу манна бастаан удлинитель олордоҕун, ол кэнниттэн бу мантыккын уже олордоҕун онно. Оччоҕуна уже более подходящий соҕус буолар. Очо иһин уһаан хаалар буолла Аа, оннук буолар. Уже более Да иһин удобно это маннык. Хо, уже маны били бастаан үүттүүн, бастаан бастаан үүттүүн ман халгаан бераан. Олордоҕун уонна өһөлөн баран олордоҕун чөмөнү курдук буолар буолла. Он дальше оны килдера. Сөп, сөп. Более удобный соҕус буолар гына. Онтон бу турааччыларга бээлэрэ бар удлинителлэрэ ручнойдарга. Холобура бу туоралар геннere маннык буолар бу удлинителлэрэ. Бу бу балар кеннere бу. Бу данный модель кини. Бу мана холоро тураан мантан буолтан өһөлөөн. Онно олордоҕун, онтон ол үрдүр уже мен олордоҕун, мантыккын олордоҕун. Чоң уже Бу более арыы үрдээн биэрэр. иһинньэс. А бу туохтарбыт биһиэхэ сүүстээхтэн саҕалаллар, 180-ҥа дылы саҕаланар холобура. Более бу хаамый кырабыт диэххэ сөптө, сүүстээхтэр ледобурдар. Кыра балык каналлаах буола. Аа, тан кыра балыкка даҕаны уонна били быдан күһүн тутталлар манныгы. Холобура стандартный туун 130-таах диэн буолар. Стандартный луҥка 130-таах, но хороо дьоннор улахан балыктаах эгэ сылдьаллар, ол иһин 190-наахтары, 200-тээхтэр ылаллар. Биһиэхэ до 200 бааллар даҕаны, 200-тарбыт бүтэн тураллар быһыылаах. Вот, не диэх баарым. Барыта хомуллар, барыта компактнай. Эмиэ туохтара араас буолаллар. Холобура, дьон бэйэтэ хайаны сөбүлүүрүнэн, ханнык ледобуру сөбүлүүрүнэн, онно быһахтара эмиэ барыта атын буолаллар. Холобура, мокрый снег диэн баар быһахтарыгар. Ол буолар более закругленный быһах буолар. Онтон сухой лед диэн буоллаҕына, буодан көнө уонна уһуктардаах буолар, тиистэрдээх буолар. Дьэ, онтон бу туох каналлаах үтүө баар ким эрэ билбэт киһи баар буолуо. Это просто в наборе барар. Бу маны охсорго мууһу кырбыырга диэн бу в основном. Таһа мууран хааллаҕына. Муура таһа полностью мана мууран хаалар ди. Ону обычно дьоннор били билбэт дьоннор маннык мууска кырбыыллар. Онно кырбана хуохтаах тойдоргын маннык быһаҕа холобура кырытык кырыытык маннык токуруйдар ээ кини уже бүттэ бүттэ киирбэт буолар. Ол иһин бу ону туохтаабатын туһугар бу эрэһиинэ маннык үтүөлэрдээх онтутунан олор мууһун туураан хайыгын. Ол эбэтэр бу мантата муһурар була пуҥ пуҥ охсоҥ холо босхо ыытаҕын. Онон күндү көрөөччүлэр буургутун мууска хаайталаабаккыт бу маннык эрэһиинэ үтүөнэн аргыый аайдык дьоҕойон охсуолуугут. Оннук курдук Харыстаан. Быһаҕа сытыылыырга арыт ыарахан соҕустарда кини. Бу туох буолбатах булла. Биһи саха быһахпытын сытыылыырбытын курдук буолбатах. Оннук ба. Быһаҕа да атын соҕус буолар. Атын соҕус оҥоһулардаах, хорҕор диистэрдээх буолар, онон уже специально ону сытыылыыр дьоннорго сытыылатара. Дара халгыы баран иһэбит Геннадий. Онно дьэ бу холобур мин харахтаан көрбөтөх хээкэдэрим тураллар дии бу приспособлениелар диэххэ дуу. Холобур бу тугуй холобур. Мин билбэппин. Көрөөччү элбэх да көрөөччү билбэтэ буолуо. Улаханнык балыкка сыһыана суох дьон. Бу били быраастар туохтар курдук че. Инструменнар. Инструменнар. Бу дигинэ буоллар били балыккын хостугун дии. Уонна били ойбонтон кулар ыларгар, ол эбэтэр уоккаттан ыларгар холобура бу маны айаҕыттан тыртара. Балыккын уонна үөһэ таҕара холобура. Халтарыйбатын диэн. Халтарыйбатын үчүгэйдик туттун диэн холобура кини балыҥ эмиэ сылаҥнаах бу, халтархай бу. Онон туттарарга бу. Ньылбырыйа сылдьар ба. Онно ойбон иһиттэн маны хостоон таҕаарарга диэн бу тутуллар бу. Өйдөннө. Бу маныктар бааллар эмиэ кинилэр же туохтаах оҥоһуулаах бу. Бу уже быгыр диэн буолар бу. Уһуур холобура кини. Оны эмиэ ойбон иһигэр уган баран эмиэ бу уже суптан диэн таҕаарар айаҕын иһиттэн хостуурга диэн оҥоһуулаахтар этин. Оннукка туттуллар диэн туохтар бултаа дии. Онтон Вот. бу тугуй холобур? А, бу да туох били чипсы да диэххэ сөп. Холобура мана арыйан көрдөрүм сөп. Холобура туттубут дии балыгы. Аха. Онно били сыалыһар Киин холобура ытыран биһэлди уонна ыыппат ди. Онно холобура айаҕын иһэмин угаллар уонна мана ыытан биһэллэр. Оччоҕо айаҕын аппалаан хаалар уонна мана ытырбат буолар булла кини. Оннукка диэн оҥоһуллар бу. Уонна дьэ спокойно холобура эн күрүчүөккүн тууруоххун сөп. Айаҕын иһиттэ. Арааһынай барыта баар эбит. Ытыртарымыахха наада булла айката. Ытырдахтарына ырыкалаах оҕуса. Лохордуҥу холобура ытырдаана Ажырга балык була. Тиһэн ырык була кинини. Ырыктааҕа була. Ол иһин бу маны холобура айаҕын иһэр уган баран киһи безопасно оҕус илигинэ өчөппөккө ылаан барда. Барытын тутан турда холоо били туох курдук буолар. Хирург. Такка курдук буолаан дии. Оннук профессионал балыктар, ото профессионал диэн буолуо да. Барытын ылар дьон баара буолуо диһин биир. Бар. Бар мин элбэх киһини билэбин итинник туохтар тутталлар. Бу маннык приспособлениялары элбэх уол. Олоро биһи манна балыксыт уолтар бэйэбит уолтарбыт таҕана олоро бу барыта манныгынан тутталлар. Дьэрэ, аны бу туохтарый, туох хээкэйдэрий, аксессуардарый дуу, бу холобур тугуй? Бу эмиэ ити били эпипи курдук балыгы ыларга, айаҕыттан тутарга диэн буолар. Бу уже бэлэм туох, автомат диэн буолар. Бу маны тыттардыҥ, ыыттыҥ, эн уже бу мантан тута сылдьаҕын спокойно. То есть эн туох да воздействиетын холобура илиигинэн оҥорбоккун. Балыгын тута сылдьаҕын, спокойно айаҕыттан ойбон иһиттэн хостоон холобура биитэр оннук же үрдүк сиргэ таҥаарарга холобура. Холобур бэчээккэлээх олороммун иин наҕайдаммат иим буолла. Илииҥ тоҥмот. Да, да, да. Наҕайдаммаккын бу. Вот. Холобура икки көрүҥэ бар. Бу холобур таҥаскар ылан иилэм иһаанда. Түһэрэн түбэспэккэ холобура. Ойбоҥҥо да түһэрээччилэр бааллар, ууга да түһэрээччилэр бааллар, ол иһин итинник тохтообот соҕус гына инник хайыллар. Бу сразу, сразу балыккын меркалигинэн. Ээ, өссө туохтаах тиһэ. Айаҕыттан туттардыҥ, уонна сразу Көрүҥ эрэ рулеткалаа эбит сразу. Потом аны ыксаатахха уһанарга да туттуохха эбит. Ханныкка да балыккын ыраазы кэмниигин диэ. Балыккын ыраазы кэмниигин. Бачча Буола биир метр аалы барар көрүҥ эрэ. Биир метр аалы барар. Бандык балыгы хапты миинньэ ишлерди. Онно лаан онно аяҕаттан тыттаран туран. Онно ыраазы кэмнээ кутуругар дылы да. Онно кутуругар дылы. Онно хааттыскаа түһэм иһааны чуобаатыр. Бүтте. Оһоҕу хэбэ бүтти. Эмэн көдөрө. Өссө яһыннаа эбит. Холор балыккын тыттараҕын дии. Бу ытыртардыҥ уонна холор уже яһынныын бу. Хас киилэтин көрдөрөр. Хас киилэтин холоро бу бу данный модель 15 кило аалла уйар холобура. Кини 15 кило тардаллар маннык. Тутуллара. Вот. Э манна эмиэ бар да. Бартыгар бар бу модельга. Бу арый продвинутый хоҕуһа Арычча более продвинутый хоҕус холобура. Манна боллар рулетката хоох. Туохтаах диэхпиний, более ыстааҥҥа туттарардаах. Бу быата боростуой эбит. Аха, манна холоро двойной холоро быалаах даҕаны. Уонна бу дополнительно маннык карабиннаах. Карабинчиктаах, потому что бу ыраах туттуоххун сөп буолара. Ол барытын иилиһэр тахха олох. Рейнбо курдук буолар эбит а? Онно курдук буолаан. О, достойно хаамаан. Достойно. Оны биир да балыга кэлип буолуҥ да. Дэлби бараан бараан баран. Онтон бу тугун? Бу эмиэ итинник мультитул диэххэ балыксыттар мультитуллара диэххэ сөп холобура булчуттар мультитуллара баар дии оннук курдук оҥоһуулаах көрдөрдөхпүтүнэ кини комплегар чехол киирэр оннук онтон бэйэтэ девайспыт это эмиэ инник Эмиэ карабиннаах уһун карабиннаах онтон бу бэйэтэ Эмиэ балык тутардаах, оннуттан чыскыны курдук туттуохха сөп маны. Бэйэҥ уже манна бу фиксатордаах туттарда, холобура тутан бистэ. Иттибит. Оннуттан бу ойоҕоһор сылдьаллар. Манна кыламан таһаарабыт, холобура. Ээ, ньүсү быһахтаах дии. Быһахтаах. Вот. Биир туттарыйдабыт, таһаарабыт. Эрбии уже. Иһинэн балык эрбиигиннэ. Ааттан балык диэн болуоду бу именно оннук маннык лесканы быһарга балыктыы сылдьаҥҥын ыарахаттары көттөрө Туора буоллаҕына илиик анныгар быһар да туора наада буоллаҕа. Быһар хайыы наада буолар. Манан в основном старопорез курдук тутталлар маны. Бу более халыҥ соҕус быалары быһатылыыллар манан. Оттон бу бастаан көрдөхө туора кэнсиэрбэ да кэмпиэт тугурдук. Маны мен мылыктыы тапа уолта таабыттара соһуйбутум. Хабы кэнсиэрбэ хабыт эбит тоох кэнсиэрбэтэй диэбитим. Онтукайым буоллар бу балык аһатар туохтар эбит. Прикормкалар эбит. Бу маннык буолар, ону ол күрүчүктэрэ иилэллэр эбит хорохтор сыт таҕаарар туохтара. Билет луҥкаар таммалатам иһаан диэ. Луҥкаар таммалаталлар уонна хорохтор күрүчүөккэ катыллар холобура. Аны манна киириэххэ. Там бу буолар туохтар буллаа дии. Жерлицалар. Маны иитэргэ, хайыырга бу барыта оснащенный уже холобура. Бу балык туттаҕына холобура бу улуун бу мантыкпыт күөгүбүт бу иһинэн киирэр буллаа дии. Онон холобур балык тартаҕына мантыта бу мантыта манна эргийэн бу тугу маннык ыытар. Оччоҕуна бу маннык таҕыстаҕына кини ол аата балык балык хапты балык балык хапты диэн уже биллэрэр холобура. Ол иһин типа иитэллэр, еще байдык, уонна бу маннык ууран биһэллэр бу. Там бу манна мэҥиэҕин угааннар. Манна буоллар мэҥиэн угаллар. Ол мэҥиэ уган бараннар, холобура бу хайаҕастарынан кини ыттыйар, түһэр. Онтон уу түһэр тема маннык гыналлар, аччаарыллар. Онно уу түгэҕэр Аа, арыы аллара арыы түгэҕэр хайаары диye. Бу түгэҕэр тиэрдэллэр, обычно түгэҕэр тиэрдэллэр сиргэ. Били биллэр буолла дии лескан тохтуурунан. Оны леска хатыллар. Аны түһэр оны тиийдааны биллэр буолла дии токуруйар бу лескан. Аны кыры тарда түһэллэр, оны оны кынан биһэллэр. Оччоно барыта уу Оччо балын естественно манна садьырба. Ол бириэмэҕэ дьэ ол онно бэйэҥ мэҥиэҕин түһэрэҕин, уже күөгүгүн. Дьэ уонна мантыкайбын тутамман бэлэмнэнэн турабын. Дыктыы курдук. Бу буолла холобур көрүҥнэрэ дьэ алюминий уонна пластмассовый буолар. Дьэ аны билигин аныгы балыксыттар камералаах буолаллар дии. Балык төһө мустубутун, баарын хуоҕун көрөллөр батта. Дьэ ону бу камералар туһунан кыратык кэпсиэххэ эрэ. Бу Калипсо диэн камера, холобура бу данный модельбит холобура УВС 02 плюс диэн, холобура уонна УВС 03 плюс диэннэр бу. Балар буллар бу икки камералар арахсаллара диэн буоллар биирбит устар, то есть запистир. Уонна комплектацията более элбэх хоос буолар. Онтон биирбит буоллар сразу хонно прямой эфир көрдөрөр. А просто көрдөрөр эрэ. Көрдөрөр запистаабат. Запистаабат прямой эфир. Холобура уонна туга комплектациятыгар холобура бу бу данный модельга холобура бу плавник диэннэх. Бу көрөр курдук. Бу манна хуох плавнига хуох. Ол онно бу киниэхэ тимир конструкциялаах. Онтунан бу плавник оннугар он тутталлар. Отон уже балыксыт бэйэтэ билэр булаа хайдах тугу ыларынан холобура сорох дьоннор именно бу блогерствонан дьарыктаналлар. Олор холобура кинилэргэ холобура бу маннык запистыр быдан ордук буолар бэйэлэригэр, потому что Или Ютубка таһаарар блогердары запистарын холобура сохрани гынаннар үчүгэй кадрдар индии курдук таҥараллар. Онтон балыктыыр улаханнык оннукка наадыйбат киһи холобура бу маннык сөп, потому что балык баарын суоҕун билэр үчүгэй эбит дии санаатым мин. Оннук баа булла. Холобура эн балыга суох сиргэ олоруоҥ дии холобура. Бу холобур маннык хайыы иһдэрдэ. А бу маннык иин бараалбат. Инни барба ууга маны бараҕаан холобура бу уонна сүүрүгү тору бу маннык маннык хыртынараама. Бу бу маннык бэйэҥ илиигинэн эргитаҕын бу. Направлениетын холобур бу туруордун көхсүгэр бу кэннигэр бу холобур эн диги туруорабын. Онно бу маннык эргитэми бу бу ойоҕосуктуу туруорабын түннүктүк. Бу кэдинэр онтон бу уоллар Ривиттеш диэн сииппэттэн эмиэ итинник курдук быһыылаах только бу 15 метрэ уһуна кабеля бу балар буоллар бээлэрин холобура аккумулятордарын үлэлииллэр за счет того что манна аҕыйах функциялардааҕыттан где-то 7-8 чаас үлэлииллэр онтон бу буоллар Ривиттеш кини буоллар аккумулятор улахан Ол эрээри буоллар кини алта эрэ чаас үлэлиир, алта-сэттэ чаас. Потому что манна наһаа элбэх туохтардаах, манна функциялардаах. Манна температуратын көрдөрөр сразу экраҥҥа манна. Уу Уу температуратын. Сразу көрдөрөр. Уонна буоллар плюс тугун көрдөрөр компастаах. Компастаах. Хайа диэки хайаан Хайа диэки хайыыра. Ол иһин за счет этого кини түргэнник зарядын сиир. түргэнник олорор. Уонна манна туоҕа элбэх функцията удочкаҕа эмиэ хатыыллар маны. Девайстаах уонна бу илиигэ хатыыр девайстаах бу. Липучка илиигэр манна хатаан биһаан холобура. Мындыкчаан. Бу илиигэр хатыын. Онтон холобура бу камераҕа көрдөрөр манна хатаатым ха. Манна хатыыллар бу дигинэ. Манна хатыыллар, көрөллөр бар. Обычно. Онуттан туохха хатыырыгар били билиһэбиэккэ хатыыр курдук туохтаах приспособлениелаах. Запистыыр буоллаҕына быдан туох буоллаа дии? Оннук буолар. Удобный буолар буоллаа дии. Удобный буолар аха. Быдан холура бэҕэр дальнейшем холбуургар дальнейшем бэйэҥ көрөгөр уже запискын арыйаҥҥын Бу дьоҥҥо холобура Онон блогер рыболов фильм болу кумаара буоллаххына эбэтэр дьоҥҥо били хороҕой таайбаттар батта. Маннык балык бачча элбэх баар этэ инньэ накаастаам иһэр буоллаа иһэр. Бачча улахан туттуом иһин диэки көрдүк. Итаайбат буоллаххына мин холбоон көрдөрөйүм. Манна бэйэтэ көрдөрөр ду? Көрдөрөр. Проигрывателлаах. Сразу көрдөрөр. Дьон ити курдук күндү көрөөччүлэр бүгүн буоллаҕына биһиги бу Геннадий көмөтүнэн кыһыҥҥы муус аннын аабалыкка наадалаах тэриллэри көрдүбүт. Та уонна байанайдаах буолуҥ, байанайгытын өрүү аһата сылдьыҥ. Та уонна махталы кытта аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.